Bru News YouTube channel wo nai ye tongnai no joto mma-mpha takhu mkhu, haya boidesi yo tongnai rao no skangther wo ang khaphang ni khakchangmo yaphaih ou. Akhe tini yo ang nrao joto no sa ye khnari mchumo khe bo se. Lai thanngnai yo chung joto sipai tongmo dei social media wo no viral ong ha. Je mobile keypad tongnai rao se nuh ya ongphi pho, je mobile ktor use khenai rao le nuh nang nai hing ye ma choung ou. Aboro nrao nuhmo bai thanng ha no, taoh ang san choungmo pho. Khe taoh wo boro wo lai thanngnai yo chung Bru rao jokhon ni Autonomous District Council demand ha hing sing khe, Tripura wo ni brouh Tiprasa hing ye gba tongnai rao tini khimchum dei, stoimchum dei, tini thumu toi thanng ya khe ye, asor ha mbia, thoi plei mbia khe ye, jemon ni toi tong abaisa dei khe kra ra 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 ongpai thanngmo chung joto nuh ou. Abo le tma ong mi sing khe, tini yo chung khub khe choungnai ha sing khe, brao, tre tre Tripura wo ADC demand nai no le brao maha bo sa ya. Tini jokhon ni Bru rao Autonomous District Council demand ha sing khe, bojama problem ongphai ye thanng ou. Tini Chakma rao pho no demand tong ou, Jampui ni skam rao pho no demand tong ou. Brao demand tong phuh ni somoi yo le keha khimchunai pho kroi, stoimchunai pho kroi, bohouh hampai se paracetamol koha chákhlai ye bohouh ham dei mang khe ye ongpai ye, tini thoiplingnai pho kroi, asra hanai pho kroi, toi tong abaisa mdei ongnai pho kroi. Khe se sreing ongpai ye tong ou. Jokhon ni chung Bru rao Autonomous District Council demand ha sing khe, brao thoipling bia, asra ham bia khe jemon ni rompai le ya khe ye, but ham bia, tma bia khe ongpai ye thanngmo chung joto nuh ou. Are ba panda wo tini yo ang samchumo khe bo se. Chung Bru rao Autonomous District Council khemo le chung le keha ni jugli bai khe mi ya, chini ham panda no chung mai ya naima ba panda wo khe se chung le chini right no si ye chung le constitution wo je chung, article number soipai tongmo tong ou, abo dei khe se chung le abo ni mote dei khe se chung le demand khe ou. Kono keha bai phehlai naima, keha bai bulai naima, keha bai touhlai naima, keha bai nosto onglai naima kau pho no chung sa ya. Chini right no, je chini development mai naima, chini ham panda no se chung sa ou. Ong ye tongnaima ni bsing yo, miya wo, chung joto nuh ou, Dungur TV ni keha reporter, keha media person, bini mmung khe Jacob Debbarma se hing ou. Tini yo bung kau samo chung joto skang thaoh wo khnalai naigra na. Tripura ni kok se sa ou. Community wo sudu chung Tripura wo nuh khang khe Reang nugo, a kok no se bo sa ou. Amo bo kuno chini Reang Bru rok ni moral down khaimani kok no bo sa ya. Kaham khe nai nai di, bar bar nai nai di, buji di. Tarpore sa di. Haya khe je amo hai news snamnai rok bai challenge hai se. Nini nokhla no phai no, nung bai no kaham song no. Dopha, dopha nang thang kang kang khe desdrohi ni case nono rwnai. Desdrohi ni case saimang khana ble? Desdrohi ni case norok nono swkang rwjaknai. He, boro wo Jacob Debbarma bung kau samo, chung joto si ou. Debbarma hingphi khe joto Debbarma pho no klái sing ou, are pho tre Debbarma no lasing kau ya. Bo Dungur TV wo ni brouh keha media person Jacob Debbarma bung no sa hing ou ang, bung khe sa ou, dopha bai dopha nanglai ha sing khe, jati bai jati phehlai ha sing khe, desdrohi ni FIR khe nai, case khe nai hing ye bung khe sa ou. Abo mangthaoh phi ya ye bung le Tripura ni Bru manang no se bung threatening khe ye tong ou. Tripura ni Bru manang no se bung lachi nuh naima, kri nuh naima, skri skroi khe khe ye tong ou bung le. Ong ba panda wo tini yo ang samchumo khe bo se. Jati bai jati phehlai ri naima no, dopha bai dopha nanglai naima no tini yo bung se judi FIR khe nai sing khe, desdrohi ni, bung se judi case khe nai ha sing khe, sorang jati wo ni broima jokhon ni bo kautma no raisa ye khe naima, bung no skang no FIR khe gra di. Bung no skang nung, bini mmung no la ye, desdrohi ni mmung wo case khe gra di. Nung bung no maha pho saya mani khe ye, bung no phiouh phi tong ye tma bai chini Bru no target khe mi nung. Are ba panda wo tini ang samchumo khe bo se, Jacob Debbarma, Debbarma hingphi khe tang nung cha yang phi nai. Debbarma nung Das phong ya, nung Reang phong ya, nung Rupini phong ya, nung Chakma phong ya, nung Waisa phong ya, Bengali ya, nung Mosolman phong ya, nung Sai phong ya, Modinja phong ya, nung Debbarma se, bai nung no Debbarma hing no sa nai. Gingsa nai khe giphu gingsa di ano. Nung Debbarma no. Nung no ang sa nai, nung judi se case khe nai, FIR khe nai khe khe di. Nini mmung wo chung pho khe gra nai. Nung no kipho kri ya, nung se judi open challenge khe khe chung pho, ang pho challenge khe ou nung no. Nung sa ong chouh mkhu bai kau samai mi ya, chini pho tong ou mkhu kau sanaima. Nung sa ong chouh soimai mi ya, chung pho soimai ou. Nung sa ong chouh pora suna nang ya, chung ang nije pho pora suna nang se. Nung bai relai naima le ang pho chu ou. Nung bukti thanng case khe nai khe di, Supreme Court de thanngnai thanng di, High Court de thanngnai thanng di, je nung bukti zaga wo case khe nai khe di, kri ya. Nung Dungur TV yo chini Bru manang wo nung skri skri khe ye, nung threatening ri ye tong ha sing khe, chung khe nini sahka wo FIR khe mai ya de? Nung no kri tongnai de chung. Nung sa qualification nang, nung sa khomata nang. Are ong ba panda wo nung FIR khe nai ye khe di. Chini Bru no keha no pho ta khe di, aini mmung wo khe di, thanng di. Achaosa Bru. Thanng case khe di. Are ong ba panda wo, kri ya nung no pho chung pho. Ong si khe number knoima, Jacob Debbarma bung kau samo taoh wo tak keha chung khnalai phigra na. A khoroknoi no se bar bar ya. Skang mani Kokborok sagra di, ulo Hindi sa di, ulo English sa di. Bas aswk, ang aswk no sao. Hindi just a language, English bo just a language. Tripura wo kok bujinani hingkha khe Kokborok sai bo buji mano, buji mai ya hingkha khe Hindi English sa di. Phiya ba kha khai yo buji ou, nwng buji ya hwnwi tongmo bai bo le chuk ya. He, boro wo chung nuh ou, bung khe sa ou, Tripura wo tong ha sing khe Kokborok sa nai, Kokborok sa ya ang sing khe Hindi sa di, English sa di, hing ye bung khe sa ou. Ang achaosa Bru, apa pho Bru, amung pho Bru se aini. Ang Hindi wala ni bsa phung ya, English wala ni bsa phung ya, Kokborok wala ni bsa phung ya. Ang Bru se, amung ni kau sanai ang, aini kau Bru se ang kau sanai. Ano kau Bru saya ni hing ye bukti zaga wo thanng case khe nai khe di, bukti zaga FIR khe nai khe di, ang kri ya. Ang Kokborok sanaima mnusu ya ang, kau Bru se sanai ang. Ang Bru bsa se. Ang Kokborok brekhe ong tong pho ang si ya, ang mphang chi ya ang Kokborok. Kokborok aini kau phung ya. Ang Bru se, aini kau, kau Bru. Ang kau Bru samo ni cha ya ong ye bukti thanng case khe nai khe di. Kri ya, relai nai. Bsa article wo soi tong ya, bsa anjora wo deshdrohi ni article number bsa wo soi tong ya, IPC section number bsa wo klái soi tong. Thanng case khe di. Ang kri ya, ang kau Bru sanai. Tripura wo ni brouh, aini voter card nai phai di, aini Aadhaar card nai phai di, ang Tripura ni citizenship sei, nang khe aini nokhla phai di, ang bai interview lalai phai na, nang khe chung keni debate pho khelai mai ou, ang nung open challenge khe mi se ang nung no. Jacob Debbarma, nung no ang open challenge khe ou, phai di, chung keni debate pho khelai na. Are ong ba panda wo, nung bsa anjora wo khoma tang nang ang si ya, ang bsa anjora khoma tang nung pho no si ya, are ong ba panda wo Tripura wo tong baoh ye, kau Bru saya mani, Kokborok mai ya ong khe Hindi sa di, English sa di hmo. Ang English pho sa ya, Hindi pho sa ya, kau Bru se ang sanai. Ang Debbarma ya, ang Tripurasa phung ya, ang Bru se, ang kau Bru se sanai. Nang khe 19 tribe pho ni ching yo chini Bru no wa khe khuikhlai di nrao. Kri ya, nrao kroi pho chung tong ou. Nrao no, nrao thing yo chung lakai kong tongmo phung ya. Nrao Debbarma ni thing yo, nrao Debbarma bai chung no palao tui de. Je samchumo sa ha, je mkhu pha no, mkhu pha phai khe, pehkhlai khe pehkhlai ha khe nrao sa tongma Bru de chung. Chung Bru sei, nrao thing lakai kho bo kong ya khou, nrao palao tuimo phung ya khou, chung chini je jugal chámo bai chung chá tong se. Are ong ba ye nrao chini sahka wo skri skri khe tenai nrao ni right kroi maha pho. Are ong ba panda wo, tini yo ang naisao tongnai, achaosa Bru. Apa pho Bru, amung pho Bru, ang pho no Bru, aini kau pho no kau Bru. Ang borok ya, kau borok sa ya. Ang kau borok sa ya, kau Bru se sanai, bukti thanng case khe nai khe di, naisao tongnai, nung maha chouh case khe rung ya. Nung de skang case khe mai, ang de skang case khe mai, nailai nai nung bai. Tini yo aini mmung wo skang case klái rigra di, achaosa Bru hing sa di ano, ang achaosa Bru se, thanng case khe gra di. Khakchang ha, nrao joto no nai ye tongnai rao no, tini yo boro wo ang tre tre Debbarma no ang la sing ya, aini best friend Debbarma rao gbangma tong ou, khe, boro wo aini classmate rao pho no gbangma tong ou, ang bai pa Kerala pore song pho no tong ou, Jharkhand wo pore song pho no tong ou, Debbarma gbangma, tini tong ye chung phone lai ye no kaham khe ye kauma lama pho no salai tong ou, brao, maha pho kau sa ya, tini joto Debbarma pho no ang la sing ya, are hing pho Dungur TV wo ni, je Jacob Debbarma bung kau samo betha khe kau khna thao ya. Tini Bru jati manang wo, skri skri khe threatening khe ye tong ou bung. Are ong ba panda wo bung sa khomata nang, ang pho khomata kau hing ye. Tini yo ake ni Bru si ya, taoh ni Bru se, je bengsa khe lachi ye kri ye phruh khe tongnaima ja Bru ya hing ye tini yo, Jacob Debbarma no ang sirim sei. Are ong ba panda wo ang naisao tong ou. Je jon bini klaha pal, braiha pal tong mi sing khe, bo aini YouTube channel no bung no hoih di, bo aini YouTube channel no tui ye bung bukti thanng case khe nai khe tho, ang naisao tong ou, aini case summon letter jokhon ni mai sa sing khe, are phuh wo ang bini sahka wo ang tma FIR khe no nrao naisao ye tong di. Khakchang ha, takhu rao, mkhu rao, ma rao, pha rao, nrao joto ni buskang wo bodei khe ye kau hamya baihkhouhlai ye ma thanngmo le tma mi sing khe, chung joto kau baha, chung joto lam baha, chini jati no bodei khe nosto kari khe naima khe ye, skri skri khe mon tate se bo jama kauma baihkhouh hing ye nrao joto no siri phim sei. Khakchang ha Kaubru News YouTube channel wo nrao joto nai ye tongnai rao no.